Быйылгы Ийэ күнэ Айтаҕа уонна Наташаҕа уратытык саҕаланна. Ала сырдыттан биэс оҕолордоох кэрэчээнэ ийэлэр кэрэтий киэргэнэр кииҥҥэ олус долгуйа кэллилэр. Онуоха киэргэнэр киин кыргыттара ийэлэр тыҥырахтарын, суһуохтарын, сирэйдэрин оҥорбутунан бардылар. Бастаан ыҥырбыттарын долгуйбутум, оттон оҕом көрө киһи уох курдук этэ. Онтон киһи барыта көрүөх курдук буолбута, били бар эрэ диэбитти. Онуоттан токкуйдаан токкуйдаан хаста да хуонтаман сөбүлэстэҕим дии. Онтон баһасса да тоҕус кэлэн бараммыт тыҥырахпыт оҥоттордубут. Онтон ол кэннэ ити баттахпын оҥоттордубут, краскалаатылар наһаа үчүгэйдик. Кыртарыхпын наһаа баҕар сылдьыбытым. Хата краскалаабыттарын кэннэ кыртарыхпын баар буоллум. Наһаа үчүгэй буолла. Айылтааны Егор Баһылайчылаах кэрэтий киэргэнэр киин бу маннык бырайыагы иккис төгүлүн тэрийэр. Биэс маастар буолан бу киэргэнэр киин кыргыттара буолан бары бэйэбит баҕабытынан оҥордубут. Кыргыттарбытын онтон Хунтаар иһигэр бэйэбит буллубут. Настя, Рада, Айыына уонна Евдокия буоллулар. Хата бары бэйэлэрэ иккиэн сөбүлээтилэр. Хин били оскуолалар курдук гымматым. Достоинство тардан биэрэбин мин. Айталина отуртаҕыта бэһис оҕотун күн сиригэр көрдөрөн маннык бырайыакка кыттыыларыттан олус үөрэр. Элбэх олох ийэ ардыгар оҥосторбутугар бириэмэ да тиийбэт курдук диэн санаатын үлэстэр. Мечта беретин маннык буола дин, араарымтар буола дин. Кытаай беретин, буоларын мечта буоларын кыргыттаргын хаммакка. Кэрэтийии түмүгэр Раиса уонна Якашоп маҕаһыыннар кыргыттарга былаачыйа бэлэх уунан толору химэннилэр. Ол кэннэ ийэлэр Дархан ресторан көмө буолан дьоро киэһэлэрин кэрэ сиргэ түмүктээтилэр. Ийэ буолар дьол. Өссө кыраһыаба ийэ буолар икки бүк дьол. Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Ийэ күнүнэн эҕэрдэ!